Nus essan cheu egl Open Air Lumnezia, fagein a vus in cordial beinvegni. Nus pensassen ussa a vus nies bussin che nus vein giu finiu avon duas jamnas. Yeah, ma nus ein a ad el. La decoraziun vai jeu fatg. Jeu veva lu imperidoias da Pinterest e da Instagram e da quei. E lu mussava jeu mintga ga ad el. Ed el bia eri gie ok, gie, gie era buc schi überzeugt. Ed lu zacu sun jeu einfach ida a cumprar en tut e va fatg si in tec e lu ha lu alla fin ha lu ei detg oh poi n'has fatg bi. Gie. Che nus mavan mintga curva alla porta da quella da quella frestgera, quella aldeina da che aveva baghegiau oter in client che durava buc pli, ella leva trer pli lunsch ella. Allura nus ei grad siu aschia spargnar en quels daners per ina frestgera, avevan grad baghegiau en quella cheu. Allura sto studiar ok, zaco in sistem cun eben cun sempel che quei stat si cheu la frestgera, che quei stat in tec. E lu eben quei da Cesar e quei cheu. Lu saveins far giu la meisa. Yeah, in tec sc'ina in tec in proxim pass, quei auters compran ina habitaziun, auters baghegian ina casa. A nus nus einfach nossa habitaziun in nossa casa sin quater rodas. E quei ei il quei ei in tec il medem, ch'ins sto vegnir a frida eben da far uorden, tgi betta cheu ina gada cautschas giun plaun, allura eisi propi halt da tschintschar cun l'auter. Suenter open air lev'ins ir en Frontscha e far la Côte d'Azur, tochen giu Barcelona. E lu mirar sco ei va cul temps, forsa vein aunc temps e lu mein aunc si Bilbao leu, ans fa il surfen, leu ins prend in per uras, gie. Grad cheu davon vein nus far la cuschina cun enzatgei in tucca dad aua e da quei uorden ch'ins drova halt magari, ti orsa da quei. Uss vegni cheu jeu aua. Et cheu è piuttost da quei da migliar. Mintga pass è stau ualti spontan e cun e cun quellas scaffas cheu quei è stau tut mega spontan. Sch'ins drova il resti senza prender ora ils gummis cheu. Ed ins sto propi ir sin viadi, ir sin viadi, veser tut. Lu vesen se, lu vegni endament tgei san far meglier. Perché las ideas lezzas vegnan buc einfach mo schon. Ins sto propi ir ed encurir las ideas.